tahan lagi atas kelakuan anaknya yang sudah keterlaluan, Erni, 57 tahun, seorang ibu rumah tangga, dengan terpaksa melaporkan anak kandungnya sendiri ke Polrestabes Palembang. Warga Jalan Sukawinatan, Kelurahan Sukajaya, Kecamatan Sukarami, Palembang ini melaporkan anaknya inisial AR, 37 tahun, karena sudah melakukan penganiayaan terhadap dirinya hingga mengalami luka memar di tangan kanan dan kiri serta benjol dan pusing di kepala. Berdasarkan data yang dihimpun, kejadian yang termasuk dalam tindak pidana kekerasan dalam rumah tangga, UU 23 tahun 2004 tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga sebagaimana dimaksud dalam pasal 44 yang dilakukan AR terjadi pada Jumat sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia Barat di dalam rumah korban. Dari keterangan korban usai melapor, peristiwa yang dialaminya tersebut berawal ketika adik kandung terlapor AR hendak meminjam sepeda motor miliknya melalui korban. Kemudian korban pun meminjam kunci motor milik AR saat AR tidur. Setelah usai makan, lanjut korban, anaknya terlapor AR tersebut menanyakan motornya yang dipakai adiknya belum pulang-pulang. Masih kata korban, ketika dirinya terjatuh, ketika terlapor kembali memukulinya menggunakan kursi plastik serta membenturkan kepala korban berulang kali ke dinding rumah. Tak tahan atas kelakuan anaknya, terlapor AR, korban terpaksa membuat laporan polisi. Sementara untuk laporan korban sudah diterima pihak SPKT Polrestabes Palembang dan telah diserahkan ke piket unit reskrim untuk segera ditindaklanjuti. Masalahnyo dio tu, aku ni nguling di pucuk kasur. Nah, terus? Anak aku yang bujang tu, "Mak, mano kakak?" "Iku di kamar. Aku nak minjam motor." "Pinjamlah," ujiku, "kalu kau nak minjamnyo, pinjam," ujiku kan. Dah, aku gedur lah. "Ya," ujiku. "Udik pinjam motor." Dio tu bukaknyo, kapan bukaknyo kan kuncinyo diuntal cak itu. Nah, itulah aku ngomong ngan anakku bujang tu. "Mek lah, pake lah, tapi jangan lamo," iku. Ha, ambeknyo, digawaknyo keluar samo kawannyo. Nah, dak lamo tu dio bangun. Kapan bangun dio ni ngopi, laku siap kopi, laku siap rokok, makan kan. Nah, sudah makan, sudah ngopi tu, "Mano motorku, woi?" je kampang, je anjing, je. "Lah, ya ke motor kau tu lah dipakai adik kau, Dit," jeku. "Ambek anjing, kato binatang, kampang," je. Nah, jadi kite kan sudah jadi wong tue kan, dikato anak anjing kampang itu kan, manas lah, marah. Nah, apo dio kan nak kau, jeku, kau ngomong aku anjing kampang, kau makan injuk aku segalo di aku di rumah aku, jeku, kau ngomong aku cak itu. "Pergilah," jeku, "kau dari rumah ini. Kau kubunuh kau, yo mati." "Bunuh," jeku, "kau nak bunuh aku. Silakan," jeku, "bunuhlah," jeku, "kau nak bunuh aku," jeku. Ha. Itulah langsung dipukulnyo, Boy. Itulah langsung dio ini mukul. Ngempas-ngempas dulu asal dulu. Ujung-ujung itu kan ngebok aku. Mukul, pakai apo mukul? Mukulnyo pakai kursi. Ha, terus? Sudah tu aku nyampak, nampak itu dibenturnyo di tembok, ah. Ha. Dah, aku langsung ke apa lagi, aku bangun, keluar, keluar dikejarnyo di luar, digebuknyo luar, sampai tegoleng-goleng aku di luar. Digebuknyo, Bu, ya? Kato wong misah dulu. Bu, siapo itu? Anak kandung kito, Bu? Iyo, anak kandung. Anak kandung, Bu, ya? Iyo. Anak yang keberapo itu, Bu? Anak pertamo. Oh, anak pertamo, ya. Tim Liputan Sumsel Update TV melaporkan.